Haus kas fes. Nyob zoo na, los nrog peb haus dab tsi os cov no. Kas fes, haus kas fes. Tsis tau haus dua li. Yog txiv laus Pheej Moo ua rau peb haus na yom. Yog tau ntim tshuaj los tau tej kas fes no haus thiab ces kuj los koo mus. Tej no cas tsis laub tais puv nkaus. Cov no yog ib lub hnab los. Hnab laus no tsis tau haus li. Zoo na, nrog peb haus na yom. Muab los kuv ua xwb. Ua cas txiv laus koj tsis ua rau hauv ntim, koj yuav mus ua ib co tais nyiaj luaj no. Haus tas nyias tseem nqa nyias lub tais no mus tsev thiab na. Nqa mus tas kis muaj me nyuam yog qhov koj neeg noj. Koj niam cas lus koj pov tseg, saum koj tsis siv os. Lub ntawd tej zaum tsis siv kab lub ntawd. Peb haus kas fes na yom, haus dai ib nyuag kas fes tiag na tab sis mas haus tej yog ntsho pa lug xwb, ntsho pa lug. Tsis muaj lauj npiav, muaj lauj tais zoo no. Ntshuav thiab ces plag thiab. Koj tsis tsuas zog li los? Cas hnoov luaj li. Zoo os. Los peb haus na. Koj niam muab ib pas koj haus. Txiv tub, koj puas haus? Koj qab haus. Qab kub dhau lawm. Nyob zoo rau nej txhua tus na yom, nrog peb ntim tshuaj thiab peb haus kas fes. Ub, lub tais to qab sav. Kuv hlob li no kuv tsis tau haus dua cas cov kas fes zoo no thiab na yom. Tau thab zag zaum no thiab na. Yog pw tsis tau mas twb yooj yim os, kuv ntsia cas pw tau ib tau tuag, yus tsis nco. Ua cas tau hnov cas, twb tias haus kas fes tsis tau hnov, tau hnov cas tag kis Hmoob ua teb tag tav su ntsis no, tshav ntuj kub li kub mas. Tab kuv mas kuv haus yam twg lawv hais tias haus tsis tsaug zog li, kuv haus kuv tsaug zog thiab tsaug zog tuag xwb xwb. Qhov tias yog yus haus quav liaug los yog yus ho haus tsis tau txaus a. Qab kawg li tiag sav. Kas fes cab tag ces yus tsis phav tiam sis ntuj deeg, ntuj deeg ncaj. Dev muab tom thiab. Muab coj mus rau Nkauj See nkawd pw saum txaj. Koj neb niam txiv ces mus pw coj me nyuam tag. Coj mus peb ntim ib me ntsis peb nkees no ces peb tsev. Neb nyuam qhuav pw nkag neb tsis dua tshuaj zoo li npaum qub. Tej zaum tau suav ntau tiag.